Abadaki'n lledu'r chwarae i Phillips, gyffyrddiad rhy drwm gan Jake Phillips. A Ibrahim ddim yn tacluso i fyny dda iawn. Ben Wyn yn rhyddhau Stevenson. Stevenson mewn i'r cwrt cosbi. Yr ergyd yn fflachio ar draws y cwrt chwech. Oedd Torrance ddim yn poeni. Ond mae'n bell o'r postyn pella yna. A'r gwynt tu cefn i'r Fflint yn yr hanner cyntaf. Ond Stevenson mewn â fo ar ei droed chwith ac oedd ei werth cynnig. Thorne, o tu cefn i'r amddiffyn. Cyfle Elliot Reeves, cyfle euraidd i Reeves. Yn gwneud smonach o bethau. Rhy frysiog o lawar. So wedi pwyllo am ryw eiliad. So wedi gallu pasio hwnna mewn i rwyd wag. Cyfle gorau o'r gêm hyd yma. Canavan dan bwysau dda gan Ibrahim sy'n rhyngipio'r meddiant ac yn brasgamu ymlaen. Canavan yn chwilio'n drosedd tôn o ddim ar war Ibrahim. Mesahib, thynnu ar draws i Ferguson, y sodiad i Billington ar y postyn pell a Mendes! Evan Look yn y gol yna a mae'r Bala efo gwrth ymosodiad chwim iawn o hanner ffordd wedi mynd ar y blaen yma. Ibrahim yn cychwyn y gwrth ymosodiad. Y bel yn disgyn yn garedig i Lasana Mendes i rwydo i ail gol y tymor yma. Ond y gornel. O'r gamgymeriad gan Elson Digbu. Mi oedd y golwr di gofyn amdani. Mi beniodd Digbu y bel heibio. A mae Darren Stevenson wedi manteisio ar smonach llwyr yn amddiffyn y tîm cartra. Bel obeithiol gan Ben Wyn tu cefn i'r amddiffyn. Oedd ddigon hawdd i'w ddelio gyda. Mi oedd y floedd gan Torrens, na Digbu'n clywed. A mater hawdd oedd hi wedyn i'r Fflint ddod yn gyfartal. Phillips. Cyfle i droi i Ben Wyn. Yn ergydio! O! Ach i gol! Gan Ben Wyn am fod i troi y gêm ar ei phen. Oedd y cyffyrddiad cyntaf yn agor yr ongl iddo fo. A'r gwynt di cefn tynnu byd o'r ergyd. Pam lai medda fo, a dim gobaith i Torrens. Dafliad hir yn dod i mewn, bennad allan gan Mendes. Wyn yn ôl i mewn teg at y cwrt chwech, neb ar gyfyl Harry Owen! A mae di rhwydo'r drydedd i'r Fflint! Amddiffyn Bala ar chwal. Ac yna, ar ymyl y cwrt chwech gyda neb ar ei gyfyl, oedd Harry Owen i rwydo i bedwaredd gol y tymor yma. Phillips. Hwna'n fyr tuag at Ben Wyn, a mae Wyn wedi rhwydo ei ail gol o'r gêm, neb ar ei gyfyl, a jyst yn pasio'r bel drwy glwstwr y chwaraewyr. Cic gornel o'r maes ymarfer. Tight! Tight! Tight on there! Ferguson. Next action, Ozzy! Hall. Chwilio Billington tu cefn i Woolham. Billington yn gwneud yn wych. Dal ar meddiant Sam Billington. Thynnu'n ôl i Mesaib. Mesaib ar ergyd, mae'n cymryd gwiriad. Oddi ar amddiffynnwr Ben Woolham. Oedd mynd ergyd lan gan y cawr. Ond allan um, gig gornel mae di mynd. A Abadaki lawr yr ochr chwith, y dan bwysau gan Lazana Mendes. Stevenson yn y cwrt cosbi, digon hawdd i Hall. Yn clir yn bell iawn, Phillips yn gwneud y dda MTB Billington. Sy allan fo yma, Canavan y groesiad tuag at Elliot Reeves, o dylia hwnna, di fod yn y bumed gol i'r Fflint yn yr hanner cyntaf. Oedd hi'n chwip o groesiad gan Phillips. A Reeves, mae wedi cael dau gyfle i raid hyn yma i gael y bel yng nghefn y rhwyd a wedi cymryd dim un yn nhw. Reeves yn rhyddhau. Stevenson, dio ddim yn cam sefyll, mynd yn y cwrt cosbi. Gwrdiad ar draws, mae Bale yn disgyn, Torres, mae Torres yn erbyn Elliot Reeves, oddi ar y llinell, gan y bala. Nath i ddim croesi'r llinell, meddai'r dyfarnwr cynorthwyol. Wel da gan Mendes Billington i Burke. Billington, chwipio'r groesiad gan Ferguson! A mae'r bala nôl yn y gêm! Y tro yma, y Flint, ac amddiffyn llac Ben Woolham i gychwyn. A Ferguson, fel nath o bythefnos yn ôl, yn sgorio yn erbyn i gyn glwb. Jake Phillips yn chodi fyny. Tuag at postyn pella Ferguson oedd yno i glirio nid unwaith. Ond ddwywaith yn gyfle wan i'r Bala wrth ymosod gyda Billington yn brasgamu ymlaen. Rhyddhau Liam Higgins. Higgins! Mae rownd y golwr. Higgins! Mae'r Bala yn ôl yn go iawn rwan. Gwrth ymosodiad o un pen y cae i'r llall. Liam Higgins yn mynd o amgylch y golwr yn wych ac yn pwyllo cyn pasio'r bel i rwyd wag. Mae'n glincar o gêm yma ar faes Tegid. Da gan Harry Owen. Thorne rhyddhau Reeves i'r cwrt cosbi. Dros ben y golwr! Gormod arni. Gan Elliot Reeves. Dim yn noson iddo fo o flaen gol. Oedd y bwriad yna. Nath ei chael i o dan y trawst. I gefn y rwyd.